Tere õhtust ja ilusat teist adventi! Juba teist korda on teie ees Tudeng TV uus saade Refleks. Tere õhtust ka minu poolt. Vaatame üle, millised teemad on sel nädalal kõige rohkem meie närvirakkudes reflekse tekitanud. Täna saates. Sel nädalal viisid meie nunnumeetri põhja pakirobotid, keda inimesed mingil põhjusel tänaval nüpeldama kipuvad. Räägime sellest, kuidas tööotsimisportaalid kubisevad kuulutustest, kuid tööjõudu napib. Lähme ka välismaale ja vaatame, kes nomineeriti kuldgloobustele. Tänases saates on meil külaliseks tehnoloogia ajakirjanik Henrik Roonemaa. Samuti räägime depressiooni äratundmisest ja abi otsimisest. Et aga refleks lõppeks ikkagi positiivsel noodil, jagab motivatsiooni laulja Birgit Sarrap. Peale selle vaatame veel, kuidas meie armsaid kodurandu aitavad koristada välismaalased. Esimesena võtame teemaks uudised oma erinevates refleksikategooriates. Täna räägime nädala refleksist, tuleb ka käsitlusele nädala case, nädala okse ja nädal välismaal. Esimesena nädala refleks. Kindlasti on paljud mustamäelased märganud tänavatele ringi vuravaid väikseid pakiroboteid. Neid toodab meie enda Eesti firma Starship Technologies. Nad on nagu väikesed esimese klassi lapsed, kes lähevad kooli ja peavad üksi liikluses hakkama saama, kuid ikka tuleb komplikatsioone ette. Kui eelmisel aastal tekitas kõmu uudis, kus pakirobot sai pööret sooritanud autolt löögi, siis sel nädalal jahmatas meid Caroliniga hoopis kurvem uudis. Nimelt jõudis meediasse lugu sellest, kuidas keegi pakirobotit jalaga lõi. Carolin, mida sina arvad sellisest käitumisest pakirobotite suhtes? Ma ei saa aru sellest päris täpselt, et mis selle tagamaad on, et kas inimesed kardavad neid, nad on ju nii armsad ja ma olen isegi kuulnud seda, et nad ütlevad pakki ära tuues palun või kui teel eesord ütlevad, et palun tule eest ära, mida paljud eestlased ei oska öelda, et kas sul on äkki oma kogemusi sellega seoses? Just, kuna nüüd Mustamäel Kadaka Selverist toimetavad pakirobotid ka pakke inimestele Mustamäe piires, siis minu isa tellis omale tööle pakipiima ja robot ilusti ütles palun, kui ta piima kohale tõi ja head aega, kui ta lahkus, mis on minu meelest lihtsalt nii armas. Ja sellepärast on täiesti arusaamatu, kuidas keegi saaks pakirobotit lüüa, ta on ju täiesti hea olend. Tõsi. Aga rääkides sellest, et tõenäoliselt kardavad inimesed, et robotid võtavad nende töökohad ära, kas sa teadsid, et meil on tegelikult hoopis tööjõupuudus? Just, meil on hetkeseisuga lausa üle 10 000 vaba töökoha, millel ei ole leida töötajaid. Üle 10 000? Just. Mis sektorites siis kõige rohkem? No enim on inimesi puudu töötlevas tööstuses ja kaubanduses ja sellele järgneb tegelikult üsna üllatuslikult haridusvaldkond. Ja õpetajaid on kõige rohkem puudu maapiirkondades ja üldse väikelinnades. Just. Üldiselt on statistika kohaselt kõige enam vabu töökohti Tallinnas ja kõige vähem vabu töökohti Hiiumaal, kust ka sina pärit oled, Carolin. Ja tegelikult väga hea, et seda mainid, et natukene on tegemist ju ka poliitilise probleemiga. Et ma tean väga paljud noori, kes tahaksid võib-olla minna tagasi mingil hetkel Hiiumaale, aga kahjuks ei saa, sest et seal ei ole lihtsalt töökohti neile ja tegelikult on paljudes muudes väikestes kohtades sama mure. Kuigi saab ka ettevõtlusega tegeleda, aga selle võib-olla kui ideid pole, on ka raske sellega tegeleda. Just. Ja tegelikult saavad tööle kandideerimisel takistuseks ka inimeste isikuomadused. Nimelt on paljud tööandjad väitnud, et lisaks oskustele ja varasemale töökogemusele on eriti olulised nüüdsest ka isikuomadused ja see, kuidas inimene kollektiivi sobitub. Just, ehk siis tegelikult ikkagi ei olegi see haridusosade ainete puhul nagu, või töökohtade puhul kõige olulisem, küll arsti siin kohal sisse arvesta näiteks ei saa, vaid ongi kõik palju hoopis muud asjad. Ja tegelikult siit saamegi vaadata edasi oma järgmist teemat. Just, meie lähme edasi Hollandisse ja nädala okse juurde. Nimelt taotles Hollandis üks 69-aastane meessoost ettevõtja seda, et tema sünniaasta muudetaks 20 aastat varasemaks, sest et see sobiks tema elustiiliga paremini kokku. Nimelt otsustas 69-aastane mees, et tema tegelikult soovib olla hoopis 49-aastane. Ja
ja tegelikult ju kohus lükkas selle tagasi ja põhjendus oli väga hea ja loogiline, et vanusega on seotud palju asju, näiteks alkoholipiirang ja juhilubadega seotud asjad. Et mis sina arvad, mismoodi sina muudaksid oma vanust, kui sa saaksid seda teha nooremaks, vanemaks või kas üldse muudaksid? No ma tahaks umbes selline 4-aastane olla, kui see oleks võimalik, ei peaks nende probleemidega tekitama, mis näiteks ülikool mulle tekitab praegu. Tõsi, noorem oleks päris tore olla, lapsepõlves hõljuda natukene. Just. Ja aga tead, kes veel väga nooruslikud välja näevad või vähemalt üritavad? No näitlejad. Jah, just, eriti veel Hollywoodi staarid. Sel nädalal kuulutati välja Kuldgloobuste nominendid. Kas sa oled mõnda filmi sealt näinud ka? Tead, enamik filme sealt olid minu jaoks üsna tundmatud, aga vähemalt ma olin näinud A Star is Born'i, kus mängisid Lady Gaga ja Bradley Cooper ja Bohemian Rhapsody't, mida on väga-väga paljud noored nüüdseks juba näinud ja mis on tagasi toonud selle Queen'i hulluse, mis omal ajal oli. Näiteks, kuigi see film tuli alles üsna aasta lõpus välja, siis minu Spotify top 100-sse jõudis küll Queen oma lugudega, sest need lood on lihtsalt suurepärased. Seda on tore kuulda, ma arvan, päris paljudel tõesti noortel on see niimoodi läinud, aga tegelikult mina pean tunnistama, et mina ei ole ühtegi nendest filmidest näinud, küll aga olen kõiki peale kõik olen kuulnud, olen näinud plakateid tänava peal, et hea turundus vist, aga pole jõudnud sellegipoolest kinno. Ja tegelikult ongi hästi palju erinevaid arvamusi seoses suurte auhinnade nagu Kuldgloobused ja Oscarid, et see on ju tegelikult ainult Hollywoodi põhine ja just filmimaailma inimesed arvavad, et see ei näita mitte midagi ja Hollywoodis on siiski üsna raamides need asjad, et mina ka natuke olen hakanud sellepärast nendesse auhinnadesse skeptiliselt suhtuma. Kuidas sinu mõtted selle osas on, Ain? Mina arvan, et tegelikult need kõik filmid, mis sinna on esitatud nominentideks, need on tegelikult head filmid, aga kindlasti leidub filme, mis on neist paremad, kuid mis lihtsalt ei ole saavutanud sellist mainstream kuulsust. Aga nüüd lähme edasi natuke tõsisemastel teemadel. Tõsi. Meil järgmiseks teemaks on lahendus.net teema, kus meie reporter Jaana jagab oma isiklikku lugu. Hinnangul. Okay. Ma usun, et me kõik oleme tundnud end vahel üksikuna. Muremõtted ja negatiivsed emotsioonid, see kõik on ju täiesti normaalne. Aga kui sära kaob silmist juba pikemaks ajaks ja võib-olla elutahe natuke väheneb, siis oleks aeg juba otsida ehk välist abi. Minuni jõudis depressiooni pisik üsna salaja ja märkamatult. Ma olen alati olnud hästi rõõmus, nagu väike päike, aga siis üks hetk tuli suur hall murepilv, sõitis ette ja ei tahtnud enam ära minna. Hinded hakkasid koolis langema, sõbrad nagu kadusid ära, üldse kogu aeg oli kurb olla. Hakkasin põgenema reaalsuse eest, otsides mingisuguseid meelemürke alaealisele väga kohatult neid proovides. Õhtul magama jäin alati nuttes. Ja üldiselt kõik tundus kuidagi mõttetu. Usku iseendasse ja tulevikku nagu enam ei olnudki. Ja siis omakorda need mõtted ja tunded tundusid nii alusetud, sest tegelikult näiliselt oli ju kõik hästi ja kõik oli olemas. Minu sees oli lihtsalt üks suur süütunne ja raske oli endale tunnistada, et ma ei saa iseendaga hakkama. Praegu on rohkem juurde tulnud võib-olla sellised segavaid faktorid, elu on kiire ja stressi on rohkem ja tegelikult mida rohkem on sellist pinget ja ennast võib-olla viimase piirini surumist, et seda rohkem ka tegelikult mingid probleemid välja löövad. Õpilase puhul, noore puhul saab koolis pöörduda koolipsühholoogi juurde. Abi saab otsida ka otse psühhiaatritelt ning samuti on psühhiaatri ja psühholoogi juurde võimalik alati pöörduda eravastuvõttu. Vahest aitavadki ikka sõpradega rääkima sellest, võib-olla üks koht kindlasti on ka rääkida ja arutada sõprade vanematega, aga siis sealt edasi kuhu vaja. Mis on psühholoogi ja psühhiaatri erinevus? Psühhiaater on arst. Ta tegeleb peamiselt diagnoosimisega ning ta saab välja kirjutada ka ravimeid. Psühholoog on keegi, kes õpetab probleemiga mingil määral toime tulema. On selline hea metafoor, et kui sul on mure ja siis on psühhiaater nagu see, kes viskab sulle
päästerõnga, aga psühholoog on see, kes õpetab sind ujuma. Kuidas ma peaksin kellelegi teisele oma probleeme rääkima, kui ma neid iseendalegi ei tunnista? Ja see oligi minu murdepunkt. Ma ei tahtnud enam iseendale valetada. Ma tahtsin olla aus ja aktsepteerisin, et ma ei saa enam oma tunnete, mõtete ja igapäevategevustega hakkama. Emale ma ei julgenud neid asju rääkida. Sõpru nagu ei olnud, kellele rääkida. Ja ma hakkasingi guugeldama, et mis võimalused mul veel on. Ja nii ma leidsin lahendus.neti. Lahendus.net on selline organisatsioon, mis pakub veebilehel www.lahendus.net vaimse tervise nõustamist. Meie eesmärk või missioon ongi siis pakkuda tasuta ja anonüümset vaimse tervise nõustamist. Meie nõustajateks on Tallinna ja Tartu ülikooli psühholoogia üliõpilased ja ka vilistlased. Minu meelest inimesed pöörduvad aina enam oma muredega ka psühholoogide või vaimse tervise nõustajate poole, ka psühhiaatrite poole, et see on tegelikult positiivne märk, et muredega tullakse abi otsima. Ja tihtipeale ei olegi rohkem vaja, kui lihtsalt kedagi, kes ilma hinnanguteta sind ära kuulaks. Aitäh sulle, Jaana, oma isikliku loo jagamise eest. Ka kuulus Koit Toome on jaganud viimasel ajal meedias seda, et ta on depressioonist taastumas. Avalik rääkimine on väga oluline sellisel teema puhul. Kui sul ei ole mitte kedagi, kellega rääkida, siis lahendus.net on ideaalne koht, kus seda saab teha täiesti anonüümselt. Meie aga lähme edasi tehnoloogia teemadel. Kuna pakirobotite teema pani meid niivõrd põlema, siis sellel teemal ka jätkame. Ja meile on külla tulnud tehnoloogiaportaali genius.ee vastutav väljaandja Hendrik Roonemaa. Tere, Hendrik! Tere! Meile tundub, et inimesed, eriti vanemad inimesed, justkui kardavad uusi tehnoloogiaid, näiteks tehisintellekti, iseseisvaid autosid, droone. Mida sina arvad, kas inimesed reaalselt kardavad tehnikat? Ma arvan küll, jah. Selles mõttes, et seal on, kuskil on mingi vanuse piir, ma ei mäleta enam, kust see läheb, aga see on umbes midagi sellist, et kui sa oled rohkem kui, ma ei tea, üle 40, üle 50 aasta vana, et siis sulle hakkavad tunduma kõik uued asjad kohutavad ja mõttetud ja õudsad ja see on selline paratamatu asi, ma arvan. Kuidas sulle tundub, kas selline hirm on põhjendatud? Ma arvan, et seal ei ole vahet, kas ta on põhjendatud või ei ole põhjendatud. Selles mõttes, et maailma ajalugu ei tunne veel üldiselt sellist nagu tagasi keeratud progressi või et kui me oleme ikkagi midagi leiutanud, on ju, isegi kui see on halb, siis me oleme põhimõtteliselt ikkagi selle kasutusse võtnud. Et kiviheitemasinad asendati järgmiste relvadega, on ju, ja ma ei tea, see on põhimõtteliselt kõigi asjadega, eks ole, niimoodi, et kui me vanasti võib-olla arvame, et me jooksime õues ringi ja mängisime kohutult palju jalgpalli, on ju, et siis me mängime seda virtuaalselt, aga istume paigal ja see läheb niimoodi, et kõik uued asjad ikkagi, mis inimkond välja mõtleb, on ju, kuni tuumapommini välja, tegelikult võetakse kasutusele ja see, kas me seda nagu kardame või mitte või kas me oleme selle poolt või vastu, et see tegelikult suures pildis ei määra midagi. Aga mida sina arvad, mis on need põhilised põhjused, miks tehnoloogiat kardetakse? Näiteks, kas inimesed kardavad tehnoloogiat sellepärast, et see võtab meie töö üle, näiteks tehisintellekti puhul? Ma arvan, et inimesed ei sõnasta ja teadvusta neid hirme endale niimoodi, et miks ma seda kardan. Et see lihtsalt nagu tundub. Võib-olla on üks põhjus see, et inimesel nagu teatud vanusest, ma ei tea, kõva ketast saab täis lihtsalt peas, on ju. Et ta ei jaksa mingisugust uut infot rohkem vastu võtta, ta ei jaksa õppida, harjuda mingi jälle uue asjaga, et tal tekib nagu tunne, et mitu korda ma nüüd pean siis nagu otsast peale alustama, et koolis käisin ja ülikoolis käisin ja 3 töökohta olen vahetanud karjääri jooksul ja kogu aeg hakanud nullist peale, on ju. Ja ma tahaks nagu puhata, et te tulete jälle mulle ütlema, et te teete jälle mingi uue asja, et kuulge, kerige sinna samusesse, et ma ei viitsi enam. Et ma arvan, et see on kindlasti üks osa sellest ja inimesed tahavad, vananedes eriti tahavad ikkagi sellist mugavat harjumuspärast keskkonda, et katsu, ei ole väga palju vanainimesi, keda teil on võimalik veenda minema reisile näiteks. Paljud käivad, aga väga paljud ütlevad, et mis ma ikka, tahaksin vaikselt kodus olla. Tehnoloogia mõjutab meie elu nii suurel määral, aga kas sinu meelest on ühiskond valmis nendeks väga suurteks muudatusteks, mida tehisintellekt juba lähitulevikus toob? Me ei tea, mis need muudatused on. Selles mõttes jällegi, mitte mingit vahet ei ole, kas me oleme valmis või ei ole valmis. Et see, kui see peab tulema, kui keegi selle leiutab, on ju, kui see on
tehnoloogiliselt võimalik kasutusele võtta, kui see on majanduslikult mõttekas, on ju, mida ta tõenäoliselt on, siis ta tuleb. Ja see, kas meie siin oleme valmis või ei ole valmis, ühiskond ei olnud valmis sotsiaalmeediaks, on ju, tagantjärgi vaadates, et ühiskond ei olnud valmis selleks, et meie mingit demokraatlikke protsesse saab hakata kuidagi mõjutama ja järsku enam keegi ei anna vastust selle eest, et mis info ühiskonnas levib, kust see tuleb, kes seda võimendab. Me ei olnud üldse valmis selleks, aga me tegeleme sellega, tundub, et praegu tagantjärele ja võib-olla jumala abiga saame nagu tehtud, on ju. Et kindlasti me ei ole valmis. Me ei saagi olla valmis, sest me ei tea, mis tuleb. Kuna me ei saa olla nendeks arenguteks valmis, siis kas ja kes peaks harima inimesi ja ühiskonda neil teemadel? Ja ma olen saatus ise harib, mis sa teed? Meil on väga raske nagu korraldada ette mingisugust, meil on ütleme ligi 1,5 miljonit inimest siin Eestis on, ütleme arvutamise lihtsustamiseks, et meid on 1,5 miljonit, et keegi ei hakka korraldama mingit 1,5 miljoni inimese koolitust, on ju, mingit AI koolitust umbes või me räägime sellest, te ka räägite, on ju siin täna räägite, et tuleb ja mine tea, äkki on hirmus, äkki ei ole hirmus, äkki on tegelikult hoopis tore, on ju. Et ma arvan, et me oleme lihtsalt, kui see tuleb, siis me oleme sunnitud sellega harjuma ja ega iga uue tehnoloogiaga on ju niimoodi ka, üldse iga uue leiutisega, et kui ta on nagu kasulik või ütleme produktiivne inimestele milleski, mingis aspektis, isegi kasiinod või mõtleme mingid asjad, mida üldjuhul täna peetakse halvaks, on ju, on ma tea, kasiinod või suitsetamine või alkoholi liigtarbimine näiteks või ka mängusõltuvus, arvutimängusoltuvus. Et need asjad on ikkagi sellised, et mõistlikul määral on võimalik neile mingi selline positiivne märk külge panna, on ju. Võib-olla suitsestamise mitte, ma ei tea, aga et mõned inimesed leiavad, et nad käivad näiteks kasiinos natukene mängimas, et see on meelelahutus nende jaoks ja see on fine, on ju. Ja alati on teatud hulk inimesi, kes jääb nende hammasrataste vahele, kes satuvad sinna sõltuvusse, kes tarbivad seda liiga palju, on ju. Ja ma arvan, et samamoodi, kui me räägime tehisintellektist või robotitest, seal on samamoodi, et kindlasti, kahjuks võib täna ette öelda, on mingi hulk inimesi, kes jääb nende hammasrataste vahele. Aga mina ei oska täna küll, või ma ei taha olla see, kes käib ringi ja räägib, et kõik muutub, et kõik meie elukorraldus kukub kokku, planeet hävineb, inimkond sureb välja. Ükskord see juhtub niikuinii. Selge. Aga siin on aega. Jah, aitäh. Aga kuna me oleme siin robotitest väga palju rääkinud tänases saates, siis ma testikski sinu silmaringi. Küsiksime mõndasid asju, mis oleme kas siis ise välja mõelnud või siis kuskilt leidnud ja sinu ülesanne ongi ära arvata, et kas need on tõesed või väärad. See on mingid asjad, mida nagu teie kaks teate ja mina ei tea. Just. Jah, täpselt nii. Et kõigepealt alustakski siis Sofiast, kes on siis seni kõige arendatum robot maamunal, kõige rohkem inimese moodi on vist kõige õigem öelda. Tehisintellekt. Ja meie väidame, et sellel robotil on olemas kodakondsus. See oli see mingisugune kuskilt Araabiamaadest pärit robot on ju? Jah, minu meelest tal anti seal mingi sõukodakondsus ka. Ma arvan, et see on pigem jah. Jah, täiesti tõsi. Ongi Saudi Araabia kodakondsus tal ja see ongi tekitanud tegelikult hästi palju probleeme ühiskonnas, et ta on justkui naine, aga ei pea kandma peakatet ja lisaks sellele tal ei ole samu nagu seadusi, mis on tavalisele Araabia naisele mõeldud. Et näiteks ka selliste probleemide puhul, kas sa arvad, et neid saab kuidagi reguleerida või on need paratamatud või peaks neid nagu ennetavalt reguleerima hoopis? Ma arvan, et see on taandada nüüd Saudi Araabia naiste võrdõiguslikkuse küsimust ühele robotile on võib-olla nagu liig, et ma ei oska selle kohta. Pigem ma arvan, et ühiskonnad peaksid mõtlema laiemalt, et millised on erinevate inimeste rollid selles ühiskonnas ja õigused ja kohustused. Aga nagu üldiselt ma arvan, et see robot saab endaga hakkama tõenäoliselt. Aga kas tal peaks üldse olema nagu inimõigused robotil? Ma arvan, et robotil ei saa olla inimõigusi, sest tal ei ole samaväärseid võimalusi nende õiguste teostamiseks ja tal ei ole tõenäoliselt ka samasuguseid vajadusi. Et arvan, et edasi me võime küsida, et kas robotil peaks olema roboti õigused. Et kas see oli Google või kes see tegi oma selle häälassistendi, kes suhtleb sinuga viisakamalt, kui sina suhtled temaga viisakamalt. See oli nüüd selline viimase aja muutusi. Et enne oli see lihtsalt selline eetiline küsimus enda jaoks, et kas roboti peale võib karjuda või käskida teda nii nagu mõni mõisnik käskis Eesti pärisorri on ju meil siin paar aastat tagasi. Aga teine väide ongi, et jällegi Sofia kohta, et tema on olnud naiste ajakirja kaanel.
tõenäoliselt küll, naisteajakirja maailmas miljoneid. Jah, tõesti sellise koha nagu Brasiilia, Elli kaanel on ta olnud täitsa. Et kui me niimoodi jätkame, varsti pole isegi modelle vaja. Nii, mul on 2 punkti. Just, 2 punkti. Just, täpselt. Nii, ja järgmine on, et Hiinas sõlmis üks mees ametliku abielu robotiga eelmisel aastal. Ma ei tea, kui Hiina seadused seda lubavad, ma ei kujuta ette. Ta kindlasti, ma olen kindel, et Hiinas on vähemalt üks mees, kes on tahtnud seda teha, kas või sellepärast, et sinna uudisesse saada. Aga kas hiinlased seda lubavad? Aga mis on ametlik abielu? No ikkagi riigi poolt nagu tunnustatud. Seaduslik abielu. Seaduslik abielu. Mõtlesin, mina Hiina seaduste kohta ei oska midagi öelda. Ma natuke kahtlen, et seadus seda lubas. Äkki on ei? Võib öelda, et see on õige, sest et tegelikult see mees küll ehitas roboti ja abiellus temaga, seda tundis lihtsalt perekondlikku survet seda teha, aga riik seda ei tunnistanud, sest et tõesti see ei ole veel päris paigas. Ja. Järgmine on, et on olemas robot, kes lohutab surivoodil olevaid inimesi. Ma arvan küll, et on olemas. Vähemasti kui ei ole olemas nagu meil siin Eestis, siis kuskil kindlasti selline robot on. Ta on olemas, või ta on nagu valmis tehtud, aga teda ei kasutata nagu laiatarbeliselt, teda ei ole kuskil tootmises, aga lihtsalt üks mees nagu tahtis proovida, et kui kaugele on võimalik minna robotiga, kui palju on inimesel tegelikult robotit vaja kokkuvõttes. Ja järgmine on, et on olemas robot, kes leiab vajadusel kuskilt kontorist kohvitassi, läheb, teeb sellega kohvi valmis ja siis viib veel kohvi sellele, kes seda soovib. Kui see kohvitass on ühe prillidega mehe laual kõigi paberite all, siis ta seda üles ei leia. Kui see on mingisugune standardiseeritud teekond talle, et talle enam-vähem nagu selge, et kust nüüd kohvitassi saab otsida, siis on see jah. Aga kui sa niimoodi üldiselt ütled, siis ma pigem ütleks ei. No võib öelda, et seegi on õige, et on nagu katsetatud igasuguseid kohviroboteid on valmis tehtud, aga sellist, kes ikka nagu päris tark oleks ja oskaks niimoodi liigelda vastavalt vajadusele, sellist veel ei ole olemas. Nii, mitu punkti mul on? 4 või 5? 5, eks kõik on praegu õigesti läinud niimoodi. Nüüd on viimane küsimus. Viimane, et otsustav, et kas siis nüüd, kui viimane punkt on meile, siis on meie võit. No ma annan selle teile äkki ära. Aga viimane ongi natuke trikiga ka, et suurlinnades nagu USAs ja Aasias on üle linna liikuvas autod, kes juhivad ennast täiesti ise, ehk siis on nagu robotid ja et need ongi nagu takso tasemel, et kas see on tõene või väär? See on trikiga küsimus. Google avas just Phoenixis, Arizonas, USAs oma selle teenuse, kus auto põhimõtteliselt liigub ise, aga juht on, turvajuht on sees igaks juhuks. Nii et ma ei tea. See on ikka jah ja ei. Jah, tegelikult on jällegi õige, et tegelikult on tõesti katsetatakse neid autosid, kes niimoodi ise peaksid liikuma, aga see on piiratud aladel, ehk siis üle linna, nagu ma siin ütlesin, seda tõesti veel ei tehta, aga see vist on paratamatus tulevikus, et on siiski ise sõitvad autod või kuidas tunne on? Ma loodan, selles mõttes, et kõik seda praegu suure hooga arendavad, aga nagu see kohvitassi näide oli, see oli väga hea küsimus tegelikult, et see näitab, mis on täna ikkagi tehisintellekti ja roboti nagu võimete piirid on ju. Et kui neil on ees kuidagigi piiritletud keskkond, mõtleme kas või see kurikuulus Go-mäng, mida tehisintellekt võitis on. Et kui need reeglid on selged, reeglid on ees, siis isegi kui see protsessistik seal sees on üsna keeruline, siis on võimalik algoritmide ja toore arvutusjõuga panna masin seda tegema. Aga kui see ülesanne on tegelikult suhteliselt keeruline, väga lihtne inimesele, aga keeruline masina, et mine otsi kusagilt kohvitass, pese puhtaks, too mulle kohvi. Siis enam-vähem kõigega ta saaks hakkama, aga see, et mine otsi kusagilt kohvitass, tal ei ole sellist, masin ei tea. Tal ei ole abstraktse mõtlemise meil. Jah, ta ei oska niimoodi ringi vaadata. Et see teebki asja keeruliseks, see teeb need isesõitvad autod ka keeruliseks. Et lihtsalt niivõrd palju on mida võib kõike juhtuda selle kas või tühipalja 100-meetrise teekonna puhul, et arendus käib põhimõtteliselt nende juhtude, üksikjuhtude vastu. See, et me võtame mingi tänava joonime, paneme valgusfoorid on ju, ja teisi liiklejaid ei pane ja ütleme autole, et sõida, väga hästi sõidab, mingit küsimust ei ole. Aga kui kõik need ootamatused kokku arvestada, siis enam ei sõida. Selge, aga aitäh selle huvitava intervjuu eest, Hendrik. Et meil on nüüd aeg edasi liikuda ja ongi aeg käes motivatsiooniminutiks, kus jagab meile täna särav Birgit Sarrap oma ideid, kuidas olla järgmisel nädalal võimalikult motiveeritud. Tere, mina olen Birgit, ma olen 30-aastane, mul on 2 last, minu töö on laulmine ja ma naudin seda igal viisil, igal hetkel minu jaoks on muusika ja laval olemine justkui puhkus. Ma ise
naudin seda, et ma olen laval ja mulle meeldib teha muusikat hästi positiivses võtmes, et hästi inimesi kuidagi motiveerida sellega, et nad võtaksid aja iseendale, nad naudiksid elu ja oleksid positiivsemad. Selleks, et elus kuskile jõuda, tuleb teha väga-väga palju tööd. Mina hakkasin laulma juba ja muusikat tegema, viiulit mängima 3-aastasest peale. Ma balansseerin oma elu kuidagi nii, et ma üritan olla, kui olen lastega, olen nendega, kui olen laval. Seda on väga keeruline kuidagi tegelikult teha ja vahepeal läheb kõik peas sassi, kuid ma püüan enda sees tekitada kuidagi seda tunnet, et ma suudaksin olla hetkes, elada hetkes ja nautida seda, mida ma sellel hetkel teen. Ma olen oma eluga üpriski rahul ja tegelikult on selleks vaja teha tööd, selleks on vaja natukene annet ja natukene õnne ka ja lihtsalt olla see, kes sa oled. Oi, reisile läheks küll hea meelega, kas või kuskile Hiiumaa metsa, et saaks lihtsalt linnakärast eemale. Aga seoses Birgit Sarapiga tuli veel meelde see, et Eesti Laulu 2019 hullus on lahti läinud ja nemad on seal Tanja ja The Swingersiga täitsa esindatud. Edu neile. Kuidas sina, Ain, suhtud või õigemini suhestud Eesti Lauluga? Kas oled kursis, mis toimub? Tead, mina ei ole juba aastaid Eesti Laulul kahjuks silma peal hoidnud. Kahjuks on alati igasugused koolitööd just täpselt sellele ajale sattunud ja olen pidanud nendele keskenduma. Samuti ei ole ma vaadanud ka Eurovisiooni lauluvõistlust. Ma tean, et hullult paljud inimesed fännavad seda ja neil on hästi tore seda koos vaadata, aga kahjuks mina ei ole jõudnud sellega tegeleda, aga kes teab, äkki sel aastal jõuan. Meie aga läheme edasi hoopis teise teemaga. Nimelt vaatame, kuidas meie hea reporter Kristi Tirmaste käis koos välismaalastega meie randa koristamas. Siia linnahalli lähedale on inimesed täna kokku tulnud selleks, et kogukonna People for the Sea eestvedamisel üheskoos randa koristada. Kuigi selle kogukonna liikmete üheks eesmärgiks on Eesti merede heaks midagi ära teha, siis paljud neist ei ole sugugi kohalikud. Randa koristavatest inimestest on rohkem kui pooled välismaalased ning kogukonna algataja Anna on ise pärit Saksamaalt. Et loodus on tema jaoks oluline, leidis Anna enda ümber teisigi inimesi, kellega koos koristada. Going to the beach and always coming back with such a big, huge, full bag of plastic, I think made me think a lot. And I was sure that there are other people who also care about the environment and who want to do something. And I mean, doing it together is a lot more fun and a lot more efficient. So this was the idea. Oma algatuslikele koristustalgutele on kogunenud ligi 20 külma trotsivat vabatahtlikku. Laupäeva hommik võiks midagi kasulikult teha nagu ühiskonna jaoks. Ja mitte ainult ühiskonna, kui ka looduse jaoks. Ning mina tulin siia koos sõbradega. It's like good people to be with, so you kind of feel energized and I've got a very good coat, so I feel good. Kogukond käis sama randa koristamas juba teist korda, kuid prahti oli korjata ka seekord. ÜRO Keskkonnaassamblee andmetel satub maailma ookeanidesse igal aastal umbes 8 miljonit tonni plastprügi. 80% kogu merede prügist pärineb aga maismaalt. I'm not sure there's more trash here than there would be maybe in the UK or anywhere like that. I think any nation has got huge amounts of room for improvement to improve their waste. Vaatamata väljas näpistavatele miinuskraadidele pidasid koristajad vapralt vastu. It's cold, but we're here to clean the beach and I mean the trash doesn't care if it's winter or summer, so it's fine like this. This is great and it's cold, but it's a sunny, beautiful morning and I'm glad I'm doing something useful. Pärast ranna koristamist läksid vabatahtlikud end soojendama lähedal asuvasse kohvikusse, mille omanik koristajaid ürituste korraldamisel aitab. One of the reasons I'm interested in the sea is I see the rubbish floating past my window all the time. How much trash did you collect? I didn't count, but we were just putting it inside the container and it didn't enter this huge box, so I don't know, maybe 20 bags. Kogukond plaanib randa koristada seni, kuni talvised ilmastikutingimused seda ei sega. Sel aastal toimub veel vähemalt üks koristus.
inspireeriv. Tahaks ka kohe järgmisel jalutuskäigul kaasa võtta ühte prügikotti ja korjata ette jääva prügi kokku, sest kui välismaalased tulevad siia, et meie randu koristada, siis miks meie peaksime ju täpselt sama tegema? Kõik, kes tunnevad, et ka nemad sooviksid kampa lüüa koristamisel, siis järgmine võimalus selleks on juba laupäeval kell 12. Just nii, ongi selleks nädalaks aeg otsad kokku tõmmata ning vaatame järgmine nädal uuesti, mis meid refleksima paneb. Kohtume täpselt nädala pärast kell 19 siinsamas Student TV-s. Ilusat uut nädalat!